I awo, Cadochi Kock ku deporte. LeBron James a bai riba beach di Copacabana na Rio de Janeiro i a hasi un workout públiko. Ta manera un komersial tabata filmando, mirando e kantidat di hende ku tabata jòg i kana riba Copacabana, a para pa filma i saka foto di e superestrea di basketbòl. E Aruba ta konta ku un hugador femenino di beach tennis rankeá number 46 riba ranking internashonal. E organisashon di Aruba Beach Tennis ta sigui organisá torneonan. Tur esaki ta pa hungadornan por sigui prepará nan mes bon pa torneonan internashonal. Práktikamente kasi tur wikènt nos tin un torneo, sea ta un money tournament òf ta team cup òf ta just doubles i na final di luna nos tin e ranking, local ranking. Ke men en bèrdat manera bo ta bisa fuera di e weganan ku nos tin gedurende e siman. Nos tin tur weekend tambe algo cu ta wanta nos activo. Y e partinan ki bos ta usa como un preparacion pa ki ora tin un torneo cerca cu bos tin bay exterior y esun na Aruba mes na november? Exactamente. Nos ta usa ele pa training. Tin bia nos ta bay den un nivel contra hende hombernan of nos hunga contra e mucha muhernan mes pa nos por hunga afo una bes e torneonan ta tuma lugar por ehempel na Brazil. Ta bay tin na Sint Maarten ora ki nan, na Sint Barts, tin na Puerto Rico tin biaha, New York, California. Esei nan ta pa menshoná un par di lugánan serka ku tin torneonan internashonal. Si un tur promé ku yega esun di Aruba, bo ta bay partisipá na djele? Tin Sint Barts, Sint Maarten i Aruba. E intenshon tin ainda ta nos ta bay Sint Barts, bin bèk, rust uit i train. Ora ku tur otro hende ta kansando nan kurpa na Sint Maarten i despues pa nos pa dumei ku esun akinan. Si bo hasi si bo hasi tur tres bo ta keda un tiki kansá mirando ku esun na Aruba ta hopi largu kompará ku e otronan pasobra bo ta kuminsá djamars, bo ta hunga singles djamars, djaranson singles, djaweps mix, djabièrnè doubles i e tornoi mes pa punto ta djasabra ku djadumingu. Si bo sigui dos siman tras otro bo ta bai ta hopi kansá. I lo bo hunga den tur e kategorianan? No, nos mi ta bai hunga singles so y djabièrnè Nations representando Aruba y doubles hunto cu mi partner Marika. Akinan bo ta mira akinan nos ta mira na Tropicana cu a wòrdu bon uitgebreid pa mucho mas cancha di tennis y einan bo ta mira cu e ta un ayudo grandi pa e deporte cu mas hende ta hunga beach tennis y ta haci deporte. Sigur cu si. Poco poco nos ta mirando mas y mas hende ta yega locual cu mi ta haci un yamada pa e. E pueblo di Aruba ta pa trece e muchanan. Anos ta e awor akinan, nos ta ganando hopi experiencia, nos nos ta yegando el basta leu, pero nos ta yega un limi un limit di edad y ke curpa ta duna, pasobra e santo no ta facil. Nos pa trece muchanan, pa nos cuminsa guia nan pa hopefully por ta aki un par di aña e e sport aki por yega olimpiada. Nos tin cancha 365 dia pa aña, ke men kico mas nos por pidi? I henter dia. I henter dia. No ta lokual ku hendenan tin afó. Nan tin ku paga hopi sèn pa kuminsá pa nan train. Nan tin ku hasi el indoors, den friu, den awa i anos nos tin tur kos na nos fabor. Ke men djis falta pa e muchanan yega i ya pa pa vòlg training. Pa bo mes tur kos ta bayendo positivo ora ki ku beach tennis? Te ainda si. Te ainda si. Nos ta subiendo poko poko riba e ranking mundial. Djaluno hopefully mi ta na number 46. Dus kuminsando na 350 i algo na kuminsamentu di 2014 ke men mi ta wak e hopi positivo. Mi no a yega mi meta ainda si, pero nos ta sigui wak te kon leu nos ta yega.